Hallelujah, praise the Lord. Aji bi enika din bhal ama khan sob Isor para blessing kuri dia nimite sobse Baba Jisur logote thanks koi dia ase aro tai laga naam uncha kuri dia ase de. Aji toh manu ekjon para request kura Father's Day laga message dibi na enika koi kena ase. Etu karne Father's Day enika time te toh manu bishi jon para enika pathabo. Etu karne moi advance te tai laga kotha mani kena moi etu Father's Day laga baba khan nimite etu message short time hoile bi enika banai kena ani di ase. Ama khan sob para blessing pabole karne Isor ke prarthana kuri kena rukhibo. Aro advance te baba khan sob ke Happy Father's Day etu koi di ase. Kile mane baba ke thank you kobole aro baba ke naam uncha kuribole laga hapta ase. Etu karne baba khan sob Isor laga morom baba khan ke salam ani di ase de. Aro moi aji toh baba khan ke samjhai dibole moi chutu manu ekta hoile bi enika chutu message ekta banai kena ani ase. Etu sobse age te moi Bible ekta enika puri ase. Ama khan para Proverbs chapter 6 aro 21 para saile toh enika likhi, 20 para likhi kena enika ase. Proverbs chapter 6 aro 20 tate saile toh enika likhi kena ase. Ami laga bacha, apni la baba para koa etu kam kuribi, aro apni ama para samjhai dia etu naphilabi. Etu sob toh apni laga mon te rakhi lobi. Hodai apni laga mon te rakhi lobi. Aro apni laga gola te necklace nishina lagaibi. Aro apni bera time te etu para apni ke rasta dikhai dibo. Ketia apni homabo, etu para hi apni ke guide kuribo. Ketia apni uthibo, etu para hi apni ke kotha kuribo koi kena Proverbs chapter 6, 20 to 22 te enika likhi kena ase. Etu kiman bi bhal kotha ase. Etu para moi yate basis kuri kena moi khata para ama khan baba khan nimite message khata ekta suru kuri ase. Etu sobse age te moi baba khan ke prarthana kura ekta dibole mon ase. Ama khan toh khushi para thaki ase, hoile bi baba kunuba toh accident hoi kena aro bimar para bandi kena nijor laga ghor te nijor laga bisna para uthibole napari kena aro kisim kisim hospital te jaile bi bhal nohoi kena hospital te aro prayer home te enika thaka etu baba khan ke moi prarthana hawa te pathabole mon ase. Etu para moi ama khan sob naam te bimar hua baba khan nimite, dunia te thaka baba khan nimite ami pray kuri dibo de. Hallelujah, praise the Lord, Baba Jisur. Aji bi enika din bhal homoi pa karne Isor apni ke thanks di ase. Baba khan laga din, baba khan laga hapta ase. Baba bhal hua mokhan laga mon te yad kura. Aro baba bimar hoi kena thaka, etu khan laga bimar bhabana kuri kena, takhan yad kuri kena ami prarthana kuri di ase de. Manu khan nishina bera bole mon, hoile bi bimar hoi jaise. Manu khan nishina thaki bole mon, hoile bi takhan accident hoi jaise. Aro mon laga bimar, nari laga bimar, enika TB, cancer, HIV, diabetes, aro accident, kisim bimar para takhan laga life toh bandi kena ase de. Aro takhan atma laga bimar bi ase, mongso laga bimar bi ase. Etu sob nimite ami healing power mangi kena prarthana kuri ase. Apni para healing dibo koi kena, kiman jun para apni laga healing power rukhi ase, takhan ke immediately Isor apni para bhal hobole dibi de. Moi bimar, moi stroke hoi kena, moi diktar time te, apni hodai moi osor te thakise. Etu nishina aji baba khan kiman dukh diktar te ase. Takhan osor te ami laga awaz loi kena apni jabi. Aro apni para tai khan ke healing power, healing touch kuri dibi. Takhan ke bhal hobole dibi de, Isor. Moi muribole thaka condition laga bi apni moi bachai dise. Etu nishina baba khan kiman dukh diktar te ase. Takhan sob ke Isor para healing power ani dibi. Etu laga Father's Day te takhan life khata hoi kena thakile bi, etu prarthana huni kena, etu message huni kena, takhan laga mon toh bodli hobole dibi. Aro pap sikar kuribole takhan ke pap laga Isor takhan ke yad kuribole dibi. Aro takhan ke life khata hoile bi, etu pray huni kena takhan ke life lamba dibi de Isor. Moi uthai kena bhal jaga te rakhi dia nishina, moi ke apni para life dia nishina tai khan ke bi life dibi de koi kena. Moi eko dibole nai, hoile bi Isor laga naam te ami laga prarthana, ami laga suku pani, ami laga mon pura para tai khan nimite prarthana kuri di ase. Amen. God bless you. Apni khan sob ke bhal hobole dibi. Ami khan kotha di shuru kuribo. Etia Bible te koa nishina, baba khan bhal nimite thanks dibole time ase. Etu karne ami khan ekta ekta moi sob mix up hoile bi koi dibo. Etia koa nishina ama khan laga baba khan ke thank you kobole toh bishi ama khan laga kam dangor ekta ase. Kile mane baba bhal khan ke thank you kobole toh bishi ase. Takhan toh, baba khan toh ketia tai laga chokra time thakibo, etu time te ami maiki bhal pabo na nai, enika mon dukh kore. Aro dui bar, duita number 2 te ami family hoa piche te moi bacha pabo na nai koi kena takhan bacha nimite bi enika bhabna kore. Aro etu maiki bacha upor te ami nijor laga ghor toh khara kuribole paribo na nai koi kena mon dukh kore. Aro nijor laga maiki bacha khan ke ami kineka rakhibo koi kena takhan laga mon dukh thake. Etu baba ke toh ama khan thank you kobole toh, takhan laga naam uncha kuri dibole toh, takhan ke khushi pabole toh kam bishi ase. Aro baba khan toh tai khan pra kapra nohoile juta bhal lagabole takhan nabhabi. Takhan pra bhal makeup kuribole tai khan nabhabi. Hoile bi moi laga maiki, moi laga bacha khan ke aji ki khilabo, kali ki khilabo, aro manu nishina school pathabole paribo na nai, manu nishina takhan ke kapra lagabole dibole paribo na nai koi kena maiki bacha khan ke kobole napara etu mon dukh sob toh bukhi kena baba bhal ekta toh family enika run kuri kena jai. Aro hodai baba toh nijor laga duty thik time te nijor laga ghor bisari kena ahi kena nijor laga ghor te bhal pra maiki bacha khan logote modot kuri kena nijor laga ghor bisari kena enika kam ki baba pra kuribole ase etu kuri kena modot kuri kena enika thake. Ketia sati khan laga ghor te jabo etu time te ama khan bahar pra ama khan jani jai. Baba bhal thaka family ghor te ja toh bahar te fencing thik thak lagai kena thake. Aro ghor bhitor te jaile bi baba pra kuribole kam toh ki ase etu sob toh kuri kena thake. Tao kuntu jaga te lagabo etu bi, etu jaga bi thik thak rakhe. Aro khuri chulabole khuri kote rakhibo etu bi thik thak jaga te rakhe. Aro ama khan gas chula ase, etu gas toh kineka jaga te rakhibo etu khan bi thik thak thake. Enika chimta pra loi kena baba pra lagia laga saman kiman ase etu sob toh nijor laga ghor te rakhibole enika thaka toh baba bhal ekta ase de. Manu ke mangi mangi kena aji bi matrol mangibo, aji bi tao mangibo, aji bi kiba ekta saman mangibo, aro ghor te tai time thik te nathake, enika berai thaka baba khan toh etia family ekta te baba bhal ekta ase enika kobo napare. Khua lua khai kena, nisa pani khai kena enika nijor laga ghor te ahibole mon nai. Manu laga ghor te berai, manu laga ghor te thaka hi khushi pai, nijor laga family bacha kote ase etu najani kena bera baba toh apni ke thanks dibole napare, kile mane tate mon dukhi ase aro soromi ase. Etu karne enika thaka baba toh nohobo lage. Ama khan pra hodai ama khan baba khan karne khushi pa toh etia koa khan thik thak thaka baba khan ke khushi pai. Aro baba khan toh nijor la bacha khan logote ghor te time thik te duty khotom hoi kena ahi kena samjhai di aro ama ke modot kuri etu khan laga family toh bacha khan toh ketia bacha khan society te jabo tate bi bacha khan toh baba pra sikai dia, baba pra samjhai dia, etu baba pra thik thak family rakhia laga bacha khan toh society te jaile bi takhan toh alag thake aro takhan toh sabole bi alag ase enika thake. Hoile bi baba ghor te nathaka bacha khan toh society te ja time te alag thake, takhan laga quality toh alag ase enika thake. Etu karne ama khan baba khan toh hodai nijor laga kam khotom hoi kena, nijor la family, nijor la maiki bacha napauri kena, bisari kena, time thik te ahi kena, ghor te thakia, etu baba khan moi khan khushi pai. Etu para enika thakibole baba khan ke ami samjhai dia ekta, thanks dia aro samjhai dia laga ekta etu koi dia ase. Aro etu baba bhal ekta kote shuru hobole ase koile toh, chokra time te, ama baba hat te thaka time te, etia koa Bible te, Proverbs chapter 6 aro 20 to 23 te ama khan saile toh, etu ama baba laga kotha mani kena, aro Isor laga rule toh thik thak nijor laga mon te rakhi kena, enika thaki kena shuru hoa chokra khan toh ketia baba hobo, etu time te bhal baba ekta hoi jai. Hoile bi ama laga bacha, ama laga kotha aro baba laga kotha, etu khan sob samjhai dia toh sob chari kena, Isor laga rule toh sob hatai kena, nijor para ki monjor ase etu rasta te ja, nakhabi koa, baba para nakhabi koa etu kha, baba para nokuribi koa etu kura, etu khan la bacha khan toh andhera te apni jai ase koi kena apni bhabibi. Ketia apni shadi kuribo, family hobo, etu time te apni laga family toh thik thak nathakibo. Kele mani apni para samjhai dia kotha toh sob chari dise, Isor laga rule toh sob chari dise. Etu karne apni laga family toh broken hobole ase. Maiki para etu khushi napai, aro baba para etu, bacha para etu khushi napai. Enika khua loa control nathaka para nisa pani khai kena ghor te jhagara kuribo, aro sathi khan ke bahar te jaile bi jhagara kuribo, bahar te ulaile bi time thik te ghor te nahibo. Enika hoise koile toh family toh eni achanak para broken hoi jai, etu divorce hoi jai. Etu time te baba bhal jaga ekta punchile bi ama chara chari kuri kena, bacha khan chari kena, ekta bhal jaga ekta punchile bi nijor laga bacha toh, nijor laga family toh etia toh alag alag te enika hoi jai. Aro bacha khan toh manu laga mini ganja hoi kena, aro manu laga bichi khitaile bi nathori kena, enika nijor laga bhabna toh eko napunchi kena, enika mon dukh te ahi jai. Etu time te ki hoi koile toh, takhan chor kuribole ulai, aro takhan para manu murabole ulai, aro etu khan para eni misa misi kam toh sob society te ulai de. Etu para manu para bi murai dia laga bi etu tate thake. Aro nijor suicide hoi ja bi etu family para thake. Etu karne ama khan chokra time para ama laga hat te thaka time te, baba laga hat te thaka time te, apni laga family long plan banabo koile toh, future bhal thakibo koile toh, Isor laga kotha mani kena thakile etu toh bhal bacha ekta, baba ekta hoi jai. Etu karne ama khan sob para etu enika baba bhal hobole karne toh chokra time para shuru kuri. Etu karne deri hoile bi baba khan enika time sob par hoi kena aji etu laga kotha huni ase koile toh, apni bia halat te naja time te, apni ke bimar para nabandia time te, apni laga mon toh norom hoi kena Isor osor te apni toh ghurai ahibi na. Enika apni mon ghurai ahise koile toh apni deri nohobo. Aro joldi apni laga life aro apni laga family maiki bacha toh banabo. Apni olop deri hoise koile toh kali mon bodli hoi kuribo, aro next time te mon bodli kuribo. Enika thaka time te apni laga ghao te bimar bia ulai ja piche te, apni la bacha bia hoi ja time te, apni la maiki muri ja piche te, apni mon bodli hoise koile toh apni deri hoi jabo toh. Etu para apni deri nohoa time te joldi mon ghurai kena ahibi. Church te Isor para morom kura nishina, baba ekta para ama bacha khan ke morom kuribole, nijor laga family morom kuribole, Isor laga monjor ekta etu ase. Etu karne apni mon ghurai kena nijor laga bacha ama, nijor laga bacha maiki etu bisari kena ahibi de koi kena moi etu short message para apni khan ke janai di ase. Kiman jun para hunise, Isor para bless kuribi, aro next time te ama khan log kuribo de. Thank you. God bless you.